Hello guys, maying hapon. Nataron sa Dawis Beach Heritage Wharf. Okay guys, daghang tao ron guys, hapon na niya. Tinglaag na pod. Banding-banding sa pamilya. Nako ron guys, mga kauban guys, kung pamilyar pod guys. Ato guys, oh. Sa unahan guys. Dito makita guys, labi na karong orasa, daghan na ng laag ng orasa di guys. Dito sa Dawis Beach, Digo City. Labi na yung gabi guys, mas daghang tao ni unya. Daghang manlaag. Nice laagan ni guys. Dito sa may Dawis Beach, Digo City. Okay guys. Okay, daghang tao ni guys karon ang lawa. November 2, 2025. Okay guys. Thank you for watching. Amping ang tanan.